Ngomso enye ye-programs esizijongileyo kulindeleke into yokuba ke ngakumbi ke ibe ke iyaqhuba nenqonda ke nabo ngenzame ke nje ke ezokwenza umahluko ke eluntwini. 67 Plates of Hope Drive sithetha ngekhampeyini njalo namhlanje sijoyinwa ke kwiZoom silive kwikhasi lethu likaFacebook phaa ke kwivukani community radio nguye ke uthando lwethu Khanya founder yethando lwethu foundation uzawube sicacisela banzi ke nge-67 Plates of Hope Drive izawube iqhuba ngomso apha ke kukomani. Sisithanda uma sikubulise sithando sami enkqubeni sikunike elithuba uzibulisele komphulaphuli wevukane FM ngale mini namhlanje. Mandithathe elithumba ndibulise abaphulaphuli nawe sisi. Igama nguThando. I am the founder of Thando Lwethu Foundation, as you have mentioned. Ndiyalibulela kakhulu elithuba ke ngoba ke anabile, but more than anything, thank you so much. Thando Lwethu Foundation ke obviously comes from my name, but it is a calling that I have always had as a child. Ukukhula kwam ndikhulele apha eKomani, just that I'm based in PE now, but ke asilibali ekhaya. We always come back and do the good. Siqala apho sizalelwe khona. So Thando Lwethu Foundation just comes from the love of community and the love of assisting people, the love of just being there, with the little that you have. 67 plates might not be something big, but there is that one person that is happy to receive that plate. So that is why we have started this initiative. It is going to be an annual initiative where we will be in between Queenstown, in different areas in Queenstown, to just give out and assist where we can. Siyayazi ke into yoba xa sivule ezethu izandla kukhona osikelelekayo, and therefore that is where this 67 Plates of Hope is coming from. Right, uzivele nawe mphulaphula wevukane FM. Before ke singene kusuku lwangomso nokujonga nje ukusinikeza umfanekiso engqondweni malunga ke neprogram yangomso. Umhle mani sithandwa zami okondithetha nobhuti napha ekuseni ndiyaqala ubona umuntu omhle ngawe. Oh, so thank you so much. Ndiyabulela sisi, ndiyabulela. Sijonga kusuku lwangomso sithatha umphulaphuli simbeke nje kusuku lwangomso ukusinikeza umfanekiso engqondweni. Ziyi-67 ezi plate nyani. Ukuba kunjalo why nikhetha mhlawumbi ke olu hlobo lwecampaign nokujonga ke mhlawumbi kwezi plate eziyi-67 ngabapha abantu enizawube nibathagethile apha eKomani? Okay, so inkqubo yangomso is that we are going to be in the areas where we identify as hotspots, right? So you do have those areas in Queenstown, Jackson, Delta, Fourway Stop, there by Strauss and all of that. But tomorrow we will be by Jackson Delta. There is a corner there. Esizawube stationed kuyo. Iiplates zona ziyi-67 because of the 67 minutes of the Mandela Day. So we're just making it isukala apho yonke lento, but it can be more plates. We are hoping that we can make more plates. Just that for tomorrow, since it's Mandela Day, the theme goes well and well with the 67 plates, but the plates can be more. So Sabese stationed ke apho ngase Jackson Delta in Queenstown, where anyone that meets that plate at that particular time can come and fetch a plate just to start off their day. We will be there by 11 a.m. in the morning. Yes. Zvele ke nawe ke mphulaphula wevukana family shumi ngoku imizuzu wena kusandula ke ukujija eloqhosha sincokola naye ke usisithando lwethu Khanya wethando lwethu Foundation. 67 Plates drive ekulindeleke into yokuba ibe iyaqhuba ngomso apha kwiKomani. Utsho ke sithi nabani na bethunana oqonda uba noko uyayidinga le plate akhawuleza asondele phaa ke ngomso ngo-11. Ayithi loo nto ke mamtshawe ukuba uyakwazi uyenza le plate endlini hamba nawe uyokuthatha la plate because kukhona abantu wena sisithando abangakhange batye iintsuku. So I think igxile apho le campaign because mna ndizawufika ndingumamtshawe ndifike nogoshi wam nam ndifolele iplate kube kukhona abantu abangakhange batye ke iintsuku. Sifuna ukujonga sithando sam abantu enithe nabe ke nincedisane nabo to make usuku lwangomso lube successful
just ukukhankanya ke partners nabantu enithe nabe nisebenzisana nabo nokujonga into yokubana mhlawumbi ke moving forward kwi-programs ezinje kubantu abafuna ukufaka esivivaneni ukuxhasa amaphulo enu niyi-foundation bangenza njani? The honest reality when Asiswam was still knocking doors, was still knocking in doors. Currently, it is coming out of our own pockets and the volunteers. We have volunteers that had wanted to join the foundation and therefore they are assisting because now they are on the same cause of making a change and therefore we are willingly, opening our pockets to assist where we can. Okwangoku, there's no specific sponsor, rather than saying siphuma kwalapha kuthi, but we are knocking in doors. Things are promising. But if there is someone that is listening, they can always reach out. Siyafumaneka on our social media platforms, that is Facebook, Instagram, as well as TikTok. It is the same name, which is Thando Lwethu Foundation. Alternatively, they can always contact us on email, which is info@thandolwethufoundation.org. Okanye ke basifumane ke WhatsApp or by call on 073 175 0447. Singavuya kakhulu ke xa sinoncediswa because ke as much as we're doing the 67 plates of hope, zikhona ke nezinye izinto that we do as the foundation and singavuya kakhulu uncediswa nakwezinye ke izinto asiphelelanga kule into siyenzayo ngomso. Kokugqibela sithando before sibeke siyakhulula nje amazwi okumema nje abahlali nokukhuthaza ke ngakumbi abo bazawuthi bayidingele plate ngomso na umuntu ke uququzelela ke eli ke iphulo ungathini ngakumbi kubahlali bakweKomani? Kwabahlali baseKomani and all people that are listening, you must just feel free to reach out to us. Feel free to reach out to us nangantoni that you feel like we can assist, not only the plates, but with anything that you feel like we can assist you with. I will mention a few things which would be if ufuna ufunda mhlawumbi, we can assist you with the applications. If you are looking for bursaries, we can assist you with that. But for tomorrow, reach out to us at Jackson Delta. Come and fetch that plate. Nomuntu okwaziyo uncedisa naye ngento anayo ancedisa abafikelela khona because ke loo nto ucinga uba incinci inkulu komnye umntu. So siyacela nje abantu that abanezinto abanazo abazaziyo uba could make a change, please open that hand unikise apho ufikelela khona. Other than that, we will be there. We will be there with smiles and people must approach us and we will assist where we can, sis. Nkosi kakhulu sithando sam, masibulele ngexesha othe wabeke usiphalo napha enkqubeni sithembe neprogram yangomso iyaba yimpumelelo. Thank you so much, Mamchisi. Thank you. Right, ke mphulaphula we've FM 14 minutes bethile phaka insimbi ka 8 o'clock ibinguye ke uthando lwethu khanya, uthando lwethu foundation 67 play